medias con un gran amigo, con un hermano, mientras él compone la canción que era mi oscuridad también. Empieza con una cita de él, que es: creo que me he enamorado a mi peor versión porque ahora no quiere salir de mi casa. Él es Luis Arcano. Como un reloj de cuerda, ruido del uso, me repito en mi absurda programación. Creerme capaz, afianzar las raíces escenificadas en casas prefabricadas que llegan a la cola de Picasso, potenciar la esperanza hasta meterle latas de cerveza con forma de botellín, aceptarme, fracasar, olvidarlo, volver, todo bucle del bucle como el tiempo que se va y no vuelve, como la oportunidad perdida que no diste siquiera por lejana. A veces quiero, como si este odio no me perteneciera, como si este odio no viniese conmigo, como si este odio no existiera y pudiera quererme y pudiera amar como hacen los demás. Pero no es mío el mundo de los plenos. Mío es el camino de los que no saben hablar fuera del poema. No es mío el final feliz, la casa, el buen vecino que deja el costacésped y sonríe y te invita a ver el próximo partido que me da tan igual, en su salón con su mujer y sus 2 hijos. No es mío el trabajo anodino, ni el capataz y su látigo, ni el reloj y sus horas y sus citas, ni los coches, las fluctuaciones del gasoil o las bajadas de bolsa. No es mía la vida plena, pero sí es mía la oscuridad y su promesa de luz, y su futuro de descubrimiento y su incolora esperanza. Es mía la soga, la duda, el miedo que me da de comer, el bolsillo descosido, los libros de poemas y su pena. No es mía la plenitud, ni la luz y su cuenta atrás. Mía es la oscuridad y su curioso pacto con la vida.